السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Bapak Ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, kita lanjutkan kajian Tazkiyatun Nufus kita. Karena ini mau masuk Ramadan, kita kaitkan dengan Ramadan. Yang jelas, di malam Lailatul Qadar tahun lalu, Ramadan tahun lalu, sudah ditetapkan. Kata qadar itu kan ketetapan, salah satu artinya. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. Turun para malaikat dan juga malaikat Jibril pada malam itu untuk mengurus segala urusan. Apa urusannya? Salah satunya, siapa yang akan hidup dan siapa yang akan meninggal dunia tahun ini. Mungkin labiah kurang bara ari lai puaso? Saminggu lai. Masuakkah awak catatan Ramadan tahun kini? Dicaliak dulu catatan tahun dulu. Mako awak ndak tahu doh. Makonyo awak berharap, semoga Allah sampaikan umua awak di Ramadan tahun kini. Termasuk awak dalam catatan yang mungkin alun maningga tahun patang. Dalam catatan tu tertulis, sia nan iduik, sia nan maningga. Nan jaleh, banyak dunsanak kito nan lah dahulu, yang ndak dapek Ramadan tahun kini lai. Mako, salah satu dari sifat sahabat, nyo berharap dengan kedatangan Ramadan. Mako, hati awak ko pun model tu saharusnyo. Arok awak basobok jo Ramadan ko. Bahkan berdoa awak kalau bisa, Allah sampaian umua awak di bulan Ramadan. Memang tidak ada doa khusus agar sampai di bulan Ramadan, doa khususnya ndak ada. Cuman berharap dan berdoa kepada Allah karena mengharapkan besarnya ampunan di bulan Ramadan dan terbukanya pintu surga di bulan Ramadan, berlimpahnya rahmat Allah di bulan Ramadan. Berharap dan berdoa tantu buliah. Karano awak maarokan pahalo nan gadang. Baarok kito, Bapak Ibu, dan berdoa kito samo masing-masing. Semoga Allah masukkan awak di bulan Ramadan tahun kini. Amin ya rabbal alamin. Kito dasari pengajian kito dengan surat Al-Baqarah 183. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Wahai orang-orang yang beriman, diwajibkan atas kamu berpuasa, sebagaimana diwajibkan atas orang sebelum kamu, agar kamu bertakwa. Ayat iko, Bapak Ibu, diawali dengan kata-kata, "Ya ayyuha." Artinyo, "Wahai sekalian." Dalam bahasa Arab namonyo harfun nida, huruf atau kata yang digunakan untuk memanggil, maimbau. Allah memanggil. Karena nida panggilan. Berbeda dek kata-katanya dengan berkata. Maimbau ciek, mangecek ciek. Si A maimbau, si B mangecek. A bedanyo, Pak? Si A maimbau, si B mangecek, a bedanyo? Si A maimbau, diimbaunyo enten. A nan ciek mangecek, a bedanyo? Murah sajo, nan ciek jauah. Kalau maimbau ko, ko? Dek jauah. Kalau mangecek, memang anu sorak-sorak nah. Dek dakek, cukup dengan berkata. Ndak perlu maimbau nah, dakeknyo udah doa-doaan. Ada ulama memahami, Allah memanggil awak tu, Allah tu sabananyo dakek jo awak. Cuman awak manjauah dari Allah. Allah himbau untuak mandakek. Baa kok awak jauah, lah pernah kito jelaskan dahulu. Kito ko jauah dari Allah gara-gara doso. Setiap hamba yang berbuat dosa, nyo secara ndak langsung lah menjauah dari Allah. Contoh, dalam Al-Quran, katiko Nabi Adam diciptakan bersama pasangan beliau, istri beliau, apa pasan Allah ka Nabi Adam? "Wala taqraba hadhihi syajarah." Jangan dekati pohon ini. Jan dakek-i pohon ko ah. Ini, hadhihi. Berarti dah dakek. Jan dakek-i pohon ko. Dakek Allah mangecek tu. Karena kata-katanya di situ, Allah berkata, "Wa qulna," dan kami berfirman, dan kami berkata. Ketiko Nabi Adam lah mendekati pohon khuldi itu, lah memakan buah khuldi, artinyo lah malanggar, artinyo lah babuek salah, langsuang batuka redaksi ayat. "Wa nada," Allah memanggil. Tadi "wa qulna," Allah berfirman, berkata. Katiko lah buek salah, "wa nada," Allah memanggil. A kecek Allah ka Nabi Adam, "Alam anhakuma an tilkuma syajarah?" Bukankah telah Aku larang kalian berdua mendekati tilkuma syajarah, pohon itu? Cako, jan dakek-i pohon ko. Tu alun badoso lai. Jan dakek-i pohon ko. Setelah buek salah, jan, kan lah ambo tagah, jan dakek-i pohon tu. Tu lai. Cako iko. Berarti jauah. Maknanyo, satiok awak badoso, Allah ndak manjauah. Tatapi awak nan manjauah dari Allah. Barakali Nabi Adam babuek doso, Beb? Sakali tu nyo. Langsuang Allah manunjuak tu. Nah, kini ko awak sajak lapeh rayo taun patang, Idul Fitri taun patang, sampai kini lah barakali doso no. Nan dutonyo, nan bangih no, nan gunjiang no, nan alah bara kali no. Ndak takana lai. Jankan barakali no. Sadoso awak sajak rayo taun patang ndak takana doh awak lai. Kalau sakali doso tu tunjuak no tu, tu sakali doso. Tu. Manyo, tu. Kalau duo kali? Ten. Kalau lah tigo kali? Ten. Oh. Kalau lah ampek kali? Nino. Kalau lah limo kali doso no? Di ma awak? Ah, payah. Payah nunjuak no. Dek awak jauah dari Allah, harus ngaku awak. Awak ko banyak doso. Harus awak akui lu. Dek banyak doso ko jauah awak dari Allah. Allah himbau baliak. Tu maksud. Allah himbau jo kasih sayang. Hai orang-orang yang beriman, marilah. Diimbaunyo dek Allah. Kinyaklah. Kamarilah. Ai, di awak lai, lai amuah ka diimbau. Itu lai. Di awak kini. Ado urang nan amuah diimbau, ado indak. Mandakeklah kalian baliak, kecek Allah. Nan lah jauah-jauah salamo ko, kamarilah baliak. Ma nan jauah, dakeklah. Nan lah mandakek salamo ko, padakeklah. Manga padakek diri ka Allah di bulan Ramadan? Ha, ko nan ka awak siapkan Ramadan kini ko. Intinyo itu, padakek. Dan maraso awak yang diimbau. Jan mambayangkan sia urang bariman. Awak parasaan. Ambo diimbaunyo dek Allah, ambo. Ambo diimbaunyo dek Allah mandakek. Kini awak amuah ndak mandakek? Ha, tu lai. Makonyo dalam Ramadan Allah imbau awak parbanyak puaso, manjaleh puaso, memperbanyak baco Quran, memperbanyak salat malam. Dalam rangka tu, mendekatkan diri, memperbanyak sedekah. Dan pahalonyo pun Allah bedakan. Pintu sarugo pun Allah buka sagadang-gadang. Pintu narako Allah tutuik sarapek-rapek. Sarapek-rapek. Diimbaunyo awak dek Allah. Ko pintu narako lah batutuik ko, ha. Ko pintu sarugo lah babukaan sagadang-gadang no, marilah, cek Allah. Diimbaunyo, kamarilah, cek Allah. Ya ayyuhalladzina amanu. Deh, sayang na Allah maimbau awak. Hai orang-orang bariman, marilah. Awak diimbau dek Allah. Ah, mudah-mudahan awak tamasuak nan kana imbau tu. Ah, itu maksud. Persiapkan diri. Ambo kana imbau, ambo ka siap-siap. Siap-siapnyo manga, ndak pai balimau doh. Persiapkan hati. Kalau pai balimau, balimau tu dulu tu urang kapincuran. Urang Surokamba ko kama pincuran? Ndak ado doh. Sisuak tu nah. Kan ado pincuran kampuang-kampuang tu. Manga mandi baok limau, makonyo namonyo balimau. Dulu ndak ado sampo. Bali baungi abuak ko, nak segar, nak barasiah. Dalam rangka tu urang sisuak tu, dek sanang ati urang ka puaso, mandinyo dulu, barasiah-barasiah. Kini kamar mandi tiok rumah lah ado, ndak paralu ka pincuran lai. Mandi sajo di rumah masiang-masiang. Membersihkan diri fisik, dek kasanangan ati urang ka puaso. Kalau itu buliah. Mandi wak, barasiah-barasiah wak. Misalnya puaso hari Jumaik, mulo tarawiah. Malam Minggu. Malam Minggu berarti hari Sabtu. Hari Sabtu malam mulai. Hari malam Minggu tu manga wak. Sanjo manjalang urang ka mugarik mandi wak. Barasiah-barasiah badan ko. Urang ka tarawiah mulo malam ko. Ah, malam ko lah masuak Ramadan. Mandilah awak, barasiah-barasiahlah awak. Ah, barharum-haruman awak. Ah, buliah. Dek kagambiraan. Tapi kalau pai ka tapi lauik, ka Lubuak Mato Kuciang, batang iyo tabik, Lubuak Minturun, Lubuak Bonta, aleh. Carocok. Ah, Pantai Mandeh. Ah, bacampua lo laki-laki padusi. Itu mampakumuah-kumuah diri namonyo. Bakumuahan diri, itu kan kurang aja namonyo. Urang ka bulan baiak, katiko baiak, bakumuahan badan. Urang ka tablig akbar, pangajian, diundang ustad gadang, lah tibo Syekh Kabir nan ka magiah tablig akbar. Sabalun acara tablig akbar manga, makan babi samo-samo lu. Kan kurang aja awak nyo. Manga tu karajo? Makan babi samo-samo sabalun tablig akbar. Manga? Kan penghinaan. Bararti awak ndak maragoi Ramadan. Ka tapi lauik itu ndak ado laki-laki saisinyo. Bacampua. Tampek pamandian bacampua. Manga ka situ? Tujuan balimau tu ndak pai mandi doh. Membersihkan diri. Cukuik di rumah. Ah, jan dibuek lo, kama awak balimau tong kini. Jan itu lo buek acara-acara lai. Alah lu. Mungkin awak lai indak ado, adalah mangaji. Kawan awak agiah tahu. Kadang kawan masih ado nan namuah model-model itu. Agiah tahu lo. Kadang anak ado lo nak nio-nio model itu. Agiah tahu lo dek awak. So itu ndak buliah. Kurang aja. Babuek doso urang ka puaso. Saharusnyo awak bersiap diri. Jadi, Bapak Ibu yang dirahmati Allah, wak akui doso wak, diimbaunyo dek Allah, mandakek wak ka Allah. Karena di bulan Ramadan ko, Allah ampuni doso. Nah, setelah Allah imbau, sia nan Allah imbau? Alladzina amanu. Kito ulang baliak, a beda alladzina amanu ko, orang beriman, dengan al-mu'minun. Al-mu'minun ko urang beriman juo. Cuman bedanyo alladzina amanu ko fi'il. Kata kerja baru. Kalau al-mu'minun lah isim, kata benda, barang jadi. Kalau alladzina amanu ko proses baru. Alun jadi kue leh. Al-mu'minun ko kue tu lah bisa dimakan. Kalau sadang baputa-puta jo mixer tu baru ka mambuek kue baru. Tapi alun jadi kue. Kalau dalam open jo baru alun jadi kue. Kalua dari open baru jadi kue. Samo jo dengan kata-kata, kita contohkan, alladzina amanu ko seperti berlari. Al-mu'minun tu pelari. Apakah orang berlari itu pelari? Ndak. Apakah pelari itu pandai berlari? Pasti. Alladzina amanu ko meninju. Meninju. Kalau al-mu'minun, petinju. Apakah si A yang meninju itu seorang petinju? Antahlah. Apakah petinju itu pandai meninju? Pasti. Nan Allah himbau sia? Alladzina amanu. Wahai orang-orang yang imannyo masih proses. Alun jadi lai. Kalau jadi pelari, alun jadi pelari, baraja balari baru. Kok maninju, baraja maninju. Kok saba, baraja saba. Ndak pambangih, baraja ndak pambangih. Pamaaf, baraja-raja lo mamaaf-maafan. Ko dek anu, kan itu kan baraja baru namonyo. Kalau ndak anu lah gua, kan baraja baru namonyo. Ado juo urang maohan model itu. Deh, kalau ndak danga kaji patang lah gua, antahlah. Kan baraja baru. Proses baru namonyo. Tapi lai proses tu lah santiang. Lai Allah himbau. Untuang nan masuak sarugo ko ndak al-mu'minun sajo doh. Alladzina amanu ko ruponyo urang masuak sarugo sajo. Sadang prosesnyo baru, sadang buek kuenyo baru. Ndak jadi masak doh. Dek lai sadang karajonyo, masuak ajo sarugo. Itulah sayang Allah. Lai amuah awak mamproses diri awak ka. Innalladzina amanu wa amilus salihati, sesungguhnya orang beriman, alladzina amanu, kan itu. Kan proses baru itu. Dan beramal saleh, lahum jannatul firdaus. Bagi mereka surga Firdausi nuzula, tempat kembalinya. Untuang dak Allah kecekan, "Innamal mu'minun." Berarti nan jadi-jadi sa buliah masuak sarugonyo. Nan alun baraja-raja ko baru ndak jadi masuak sarugo. Kan bahayo. Untuang nan baraja-raja pun masuak sarugo. Manganyo, lah jadi pelarinyo alun, cuman sadang baraja balari baru, masuak ajo. Lah jadi urang sabanyo, alun, cuman nyo baraja-raja saba, masuak ajo. Lah eloknyo alun lai, nyo baraja-raja jadi urang elok baru, masuak ajo sarugo. Bara sayang Allah, baraja baru masuak ajo sarugo. Urang-urang nan Allah himbau ko urang nan baraja. Yakin awak baraja sadonyo ko? Pasti. Ndak ado nan ndak baraja doh. Di rumah se maajai anak baraja juo tu. Maajai anak baraja awak baru. Ndak ado santiang ka maajai anak. Kalau lah santiang jadi anak awak sadonyo. Cuman dek awak baraja lo baru. Baraja jadi suami yang baik, baraja jadi istri yang baik, baraja jadi orang beriman yang baraja sadonyo. Dek dalam proses Allah himbau. Yo ingin jadi kalian, insya Allah. Mantap iman tu, yo. Bacaronyo, kutiba alaikumus siyam. Diwajibkan atas kalian berpuasa. Diproses dengan Ramadan sabulan. Digodok dalam Ramadan tu. Sehinggo lalok gai kurang dinyo. Apolai 10 malam terakhir. Diproses. Makonyo, kalau urang-urang daerah Timur Tengah, Ramadan tu istirahat. Ndak ado nyo murih dunia. Istirahatnyo. Pernah ambo sobok, dari ma? Aljazair. Karajo toko manggaleh. Jo sia pai umroh? Sabulan umrohnyo salamo Ramadan, jo kaluarga, anak-anak, bok sadonyo. Oh. Tu kadai tutuik. Kami lah buek komitmen salamo Ramadan tutuik. Itu lah sungguah. Alun talok urang ambo ni. Ramadan tu, alun talok urang. Urang di awak, "Deh, Ustaz, kini lo mangaja nutuik utang lo, Ustaz." Puaso ko lo no ko, Ustaz. Ado tairiang anu, Pak. Karano nan nampak, dak nan nampak ko jo baru. Urang tu nan nampak dinyo, nan dak nampak ko lah nampak dinyo. Tu sajo bedanyo. Kalau talok lah urang awam tu, ah, tu jo ampek kaki mangkek ko. Ndak iko we, ndak iko, jo kaki-kaki angkek ka kateh. Ayo ndak ado urang awam nan model ko doh. Buliah dites. Sia di awam nan tutuik kadai urang galeh? Cubo, cubo. Baa kok tutuik, Pak Ji? Ambo ka khusus baibadah bulan Ramadan ko. Ka iktikaf sajo. Dan nyo iktikaf sabulan. Sabulan nyo iktikaf. Ndak 10 hari tarakhir doh, sabulan. 20 hari iktikaf di Madinah, ceknyo. 10 malam tarakhir di Makkah. Ah, tu iyo bana, iyo bana. Sakaluarga. Itu ciek basobok tu, banyak nan lain nan ndak batanyo-tanyoan. Itu karano batanyoan sajonyo. Nan ndak batanyoan kan banyak lah lai. Ah, tu iyo. Iyo ingin iyo mamproses alladzina amanu tu manjadi mukminun. Palari, urang baraja balari cako, yo jadi palari awak ndak no. Awak baraja maninju ko jadi patinju awak sudah ko. Ingin jadi. Abih ko lah talok ndak talok no, jadi kasampaian dulu. Ih, sampai dulu. Tu urang nan sungguah-sungguah. Ayatnyo berkata, "Kutiba." Artinyo, Pak? Kalau diterjemahkan, diwajibkan. Diwajibkan bahaso Arab ko, wujiba. Wujiba alaikumus siyam. Diwajibkan atas kalian puasa. Tapi ayatnyo ndak wujiba doh, kutiba. Artinyo? Dituliskan, apa cang? Mano guru nah? Dituliskan. Kataba yaktubu. Ditulis. Kalau kutiba, ditulis. Perintahnyo ditulis. Ah, tu maksudnyo. Ma nan tinggi, perintah lisan atau perintah tertulis? Urang kantua lah, tunggu dulu. Nama apa? Tinggi tertulis. Perintah atasan tertulis jo lisan, ma nan tinggi? Tinggi tertulis. Seorang jenderal disampaikan dek ajudannyo. A kecek ajudan ko ka pasukan. Seluruh pasukan, jenderal memerintahkan. Kalau lah itu wajib namonyo tu. Jenderal memerintahkan agar seluruh pasukan. Berarti lah wajib tu jatuahnyo. Karena jenderal sudah memerintahkan. Tapi kalau ajudan ko mangecek kepada seluruh pasukan agar mendengar semuanya, dibuka no karateh, sruk. Weh, ayo mah. Mancaliak karateh kalua tu takajuik. Eh, perintah kareh tatulih nah. Maknanyo apo artinyo kutiba? Wajib di atas wajib. Kalau jo lisan sajo wajib. Kalau ditulihan lah, tu wajib di ateh wajib namonyo. Ndak wajib sajo lai doh. Lah wajib di ateh wajib. Makanya, ko pelajaran jo untuak awak. Yang ka dihormati tu urang puaso, bukan ndak puaso. Karena nan disuruah urang bapuaso. Dan itu salah satu rukun Islam. Buniyal Islamu ala khamsin. Dibangun Islam tu atas lima. Syahadati an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah. Itu syahadat. Wa iqamis salah, salat. Wa ita'iz zakah, zakat. Wal haji, dan haji. Wa siyam Ramadan, dan puaso Ramadan. Limo. Pondasi. Rukun. Arti rukun. Kalau tingga apa? Tingga rukun salat, lai sah salat? Batal. Kalau tingga salah satu, batal. Kalau rukun Islam, berarti kalau tingga ciek, batal Islamnyo. Sepakat ulama, ko sepakat ko. Kalau ado urang nan mangecekan puaso Ramadan ndak wajib, murtad. Kalau kalua dari muncuangnyo, puaso Ramadan tu ndak wajib gai doh, murtad langsung. Ndak kafir, murtad. Lah kaluanyo, ndak ado lai. Ndak urang Islamnyo lai doh. Tapi, baa kok ndak puaso? Paruik litak iko, ah, tu beda lai. Nyo tak wajib? Wajib. Cuman iman lamah, wah. Ah, kan itu. Ah, tu namonyo fasik. Yang buah busuak cako. Ndak makan. Buah busuak talampau masak. Ndak makan. Namonyo fasik. Pelaku dosa besar. Gadang dosonyo. Urang nan ndak puaso dengan sengaja. Tapi nyo mangakui puaso wajib. Ndak kaluanyo dari Islam doh, berdasarkan jumhur ulama. Ndak kaluarnyo dari Islam. Karano nyo masih mangakui puasa tu wajib. Tapi kalau lah ngecek puaso ndak wajib doh, ayo kalua. Itu mambedanyo. Katiko Nabi sallallahu alaihi wasallam tidur, dalam hadis Ibnu Majah, Ibnu Hibban, disahihkan oleh para ulama, dari Umamah Al-Bahili radhiyallahu anhu, Nabi menceritakan ketika beliau sedang tidur, datang duo laki-laki, yaitu malaikat, manjapuik Nabi. Berarti ko wahyu. Dibaok dek malaikat tadi kama suatu tempat, kecek Nabi, mendaki gunung yang terjal. Payah mendakinyo. Kecek malaikat tu, "Naiaklah." Kecek Nabi, "Aku ndak mampu, ndak talok mendaki ni." "Kami bantu," kecek malaikat. Mako naiaklah Nabi gunung yang terjal tadi, dibantu dek malaikat. Sampai di tengah-tengah gunung, pertengahan, tadanga teriakan urang mengerikan. Pakiak-pakiak urang yang nampak mengerikan lah. Nabi batanyo, "Suaro a tu?" "Itu suaro urang yang sedang disiksa di narako." Disiksa di narako. Kemudian sampailah Nabi di sebuah tempat, pas mandaki tadi. Dari tempat tu beliau melihat, kecek beliau. A yang nampak di Nabi, urang yang digantuang. Kakinyo kateh. Kakinyo nan digantuang. Tapi nan bagantuang tu urek kaki bah. Di balakang tumik tu, urek nan tu. Ndak urek bagantuang tu baa kiro-kiro. Ndak bakabekan doh, kalau ko kan bakabek namonyo. Kaki tu. Nyo ndak kabek doh. Urek dalam tu bagantuang tu. Bantuak urang dabiah kambiang gantuang. Kemudian mulutnya terkoyak-koyak. Muncuang ko lah cayia. Lidahnyo lah cabiak-cabiak. Dan mailia darah banyak. "Sia tu?" kecek Nabi. Lua kecek malaikat, "Itulah orang yang berbuka sebelum waktunya." Artinyo, nan babuko sabalun wakatu, nan mambataan puaso. Bukan ndak puaso. Ibata no puaso no. Lai puaso pagi. Pukua 1 bata no. Lai itu azabnyo. Apo lai sangajo ndak puaso, ah, ko bahayo nan. Muncuangnyo cayie, lidah cabiak-cabiak. Dan Imam Az-Zahabi mangatakan, di zaman para sahabat, mancaliak urang ndak puaso, kalau ado urang ndak puaso, itu lebih hina dari palacur. Zaman dulu, mancaliak urang ndak puaso, itu hino pado palacur. Ah, itu tu nan ndak ado raso kini. Baa kok barani se makan di tangah nan rami? Ambo Ramadan taun bara, lalu sajo. Masuak ka dalam dek jalan kan buliah masuak tu lah. Bali limau, urang galeh limau jo garobak. Ari jam 11. Ado nan mambali ruponyo. Tagak sajo makan. Eh, agak ni. Yo padusi kok. Kok mungkin nyo sadang berhalangan ka. Tapi ndak patuik karajo dakek rami mangubak limau jam 11 tu. Ai, jan bek lo hukum beko hargai nan ndak puaso, ndak model itu caro. Haragoi urang nan puaso. Dan Ali bin Abi Thalib radhiyallahu anhu, ada seorang yang ndak puaso. Dicambuknyo di Ali 20 kali. Ah, kecek Ali ka urang tu, "Aku mencambukmu 20 kali ini karena kelancanganmu melanggar hukum Allah dan terang-terangan ndak puaso." Dulu bacambuk. Cubolah lakak-i urang nan ndak puaso, nan tagak makan. Ndak mau urang makan dalam, di lua tu. Pasti urang mandok-andok. Alah, kalau mandok-andok, itu urusan jo Allah. Tapi jan sakali-kali meremeh-remehkan, menganggap remeh. Hino tu urang ndak puaso. Karena perintahnyo wajib di atas wajib. Tertulis, dituliskan. Ndak sembarang dah. Bahkan hadisnya, "Man aftara yauman," barang siapa yang berbuka satu hari pada bulan Ramadan, "bi ghairi rukhsatin," tanpa ada keringanan. Tanpa ada keringanan, indak sakik, indak musafir, indak haid, indak malahian, indak hamil, indak sagalo, indak wak lah gaek, indak pikun, indak lo. Sieknyo, yo. Tagok jo badan nampak, eh. Makan lah. Sunguik lo tabal. Ha. Mangano ko? Ko mantan? Sengajanyo model itu. Tidak diterima, la yuqbala minhu. Tidak diterima puasonyo, walaupun nyo mangganti. Ad-dahru kulluh. Ad-dahru kulluh. Atau ad-dahru itu, kalau awak baco berdasarkan pemahaman bahasa, ad-dahri, hal ata 'alal insani hinum minad dahri. Arti, masa. Maso tu, ado namonyo waktu. Waktu tu untuk menyelesaikan sebuah pekerjaan namonyo waktu. Ado wakatu subuah, wakatu luhua, wakatu asa. Ado bateh-batehnyo. Wakatu makan. Ado waktu 10 minik, 15 minik, satangah jam. Tu waktu. Di ateh waktu ko namonyo yaum. Tu 24 jam, ado siang, ado malam. Di ateh yaum ko ado syahr, bulan. Di ateh bulan namonyo sanah, sanatun, tahun. Di ateh tahun namonyo ad-dahr. Ah, tu, ulama memahami dari sejak diciptakan alam sampai hari kiamat. Itu namonyo ad-dahr. Walaupun nyo puaso sajak bumi diciptakan sampai hari kiamat, ndak ka diterimo dek Allah. Nan man aftara yauman muta'amidan. Hadisnya gitu. Yang berbuka dengan sengaja. Walaupun nyo mangganti, manyasa no sudah tu, diganti no. Ndak diterima dek Allah. Tanpa rukhsah. Walaupun sampai hari kiamaik. Walaupun ulama berbeda pendapat tentang hadis ko, cuman dek nyo banyak hadis tentang ancaman ko, naiak derajatnyo jadi hasan. Jadi, jan macam-macam. Sangajo ndak puaso, ndak Allah tarimo walaupun wak ka puaso satahun kah, dalam terjemahan ado yang ngecek satahun. Terus sampai hari kiamaik. Ndak ditarimo. Apa kiro-kiro? Mako ndak ado jalannyo kecuali taubat. Mungkin, mungkin pernah wak dulu sangajo ndak puaso sajak baligh. Katiko wak baligh sampai kini, mungkin kok pernah wak sangajo ndak puaso. Urang Ramadan wak ndak puaso, sangajo weh. Tu ndak mangganti ka itu doh. Manggantinyo manangih sa Ramadan bisuaknyo. Rawuang-rawuangi tangah malam ka Allah. Ah, itu beknyo. Kan jo ganti nah sampai hari kiamaik ndak ka taganti. Ndak Allah tarimo lo doh. La yuqbala minhu. Ndak ditarimo. Mako, Bapak Ibu yang dirahmati Allah, tu nan ka kito siapkan. Yaitu, baa awak mamahami, iyo memang iko perintah yang mulia. Jan manganggap remeh, perintah ko sangat tinggi. Dan ancamannyo pun sangat gadang bagi yang meremehkan. Insya Allah kita lanjutkan pertemuan selanjutnya, ayat selanjutnya. Terus baru sampai ya ayyuhallazina amanu kutiba. Subhanakallahumma rabbana bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.